iyo twavuga gutuyobora n'umuntu uzindutse hambira ngo umuntu yataka ngo bazotumira babaye gute umuntu uriya ngo mwebwe n'ayandi turabishimiye mwatuzaniye igiterane cyiza Imana y'umujyo wese reka tubakiza amashi menshi cyane reka twakire abashyitsi bacu batumye duterana muri uyu mugoroba Revera Emmanuel na Evangeliste Tadeo n'umuvandimwe reka tubasabe mu byasi nzubahiro turabishimiye kandi tubahaye kazi hano aha ni mu ntama zaga twese turi mu murimo w'Imana asandi kuko Imana ibatije imbaraga asandi kuko Imana ibatije ubushobozi asandi kuko Imana ikibahaye ijambo hari umwana waririmbye buriya sinzi ko zamwita ngo nanje nahawe ijambo mbonye sibari ndoba mko ngo nanje nahawe ijambo ntahawe n'ababyeyi ijambo ntahawe n'umuryango ijambo ntahawe n'ubutuzi ariko ni ijambo ntahawe sandi kuko Imana ikibagira icyizere muri iki mukaba muri abagabo bo kubivugira mudafite isoni mushize amana mugihe mutangaza Yesu Kristo wapfuye akazuka uwo benshi bunyine bari mu gutangaza gusa ku minwa ariko atabarimo ariko sandi kuko mugihe mwamamaza turabishimiye kandi tuhaye bila kutonda muda turabishimiye reka dusabe iteraniro turengeze ibiganza kugira tubakirize mutera reka tuharure mu Giswahili tubakire mu Giswahili n'umusaza nawe hashaka kwikoraho reka tumakire Revera n'ihangane basi ubwo arushe ariko ntabwo tubakire afitiye byinshi ikiganza ciwe harimo ibyiza gusa z'umutima harimo ibyiza gusa z'umutima haleluya haleluya wamuvura amaso niyo wakijije haleluya wamuvura amaso niyo wakijije
umwana wawe. Reka duharure tuvuge ngo muracyari data n'Imana ibaheze umugisha hamwe nawe. Amazu bwa nyuma tuze gukora Imana ubwatsi. Amen. Amen. Rimwe, moja, mbili, tatu. Karibu wa Mungu na Mungu awabariki pamoja nasi. Haleluya. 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 Mara mwisho tutamshangilia Bwana wetu kwa makofi. Tukisema unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili sifa. Tupe Bwana wetu utukufu. Haleluya. Moja, mbili, tatu. Mtoto nashikika zaidi. Mtoto muda. Pole sana. Wae pole, wae mwishize, ulikichunge mwishize. Sandi mutimane wakini. Kandi mukomere. Imana yakize byose. Ihangane kandi ukomera. Kandi sandi mugo babashe guterana. Imana ikugire neza kandi Imana igweze umugisha. Amen. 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 Mukeya nizubahagarika rwose mu minota itagisaruye nimutambuke nani mushatse kutambuka twahimbaza Imana. Haleluya, haleluya, wamuvura so niwowe kijije